sebelahan ente. Sebelahan ente jadi gak fokus, hilang husuknya. Untung ada penolong. Apa? Parfum. Parfum. Walaupun nggak mandi tetap wangi. Parfum. Parfum. Justru kalau gak mandi pakai parfum itu nanti ya awal-awal memang wangi, nanti makin bau ente. Busuk parfumnya langsung. Lagian ente ini bukan cuman ente nanti bukannya disalamin diginiin pala ente. Hah? Biar Ya kan? biar orang tahu ini. Saya kan sudah. 89. Dustin mana nih? Itu Dustin mana? Google. Oke Google. Itu Dustin mana tadi? Maaf, saya tidak mengerti. Oh ya, gue tadi belum kenalin yang emang gue datengin di sini, dan dia adalah seorang indra karena memiliki indra lebih daripada seorang indra yang lain. Yang biasanya indra keenam, dia mungkin bisa mempunyai indra yang lebih.